Mis primeras lecturas Rubio presenta Los ronquidos del pirata Ronfli, de Susana Isern, ilustrado por Laia Berloso. En las frías aguas del norte navegaba un temible barco de bandera negra y blanca calavera. Su capitán era el pirata Ronfli, conocido por gruñir como un oso polar durante el día y roncar como una morsa durante la noche. Ronfli, Ronfli. Una mañana de lluvia y truenos, el pirata Ronfli se lanzó al mar para pescar. Pero por más horas que pasó en el agua, no consiguió capturar ni un pez diminuto. ¡A ustedes! En su lugar, pescó un terrible resfriado. Con la nariz bien tapada, aquella noche los ronquidos del capitán pirata retumbaban en el mar. Ronfli, Ronfli. En el barco no había quien durmiera. Aquellos ronquidos tronaban más que la tormenta. Los piratas, espantados, acudieron a cubierta. ¡Hay que acabar con estos ronquidos! Si no, mañana estaremos molidos. Entonces, el pirata de la pata de palo dijo: Con un buen tapón en la boca se acabará el ronquido. Pero como no podía respirar, el capitán se puso azul como un atún. ¡Ay, madre! ¡Que lo ahogamos! Por suerte, el tapón salió disparado. Ronfli, Ronfli. Más tarde, el gran cocinero dijo: Según mi abuela, con media cebolla bajo la almohada se acabará el ronquido. Sin embargo, además de roncar, el capitán comenzó a llorar. Ronfli, Buah. Ronfli. El cocinero secó sus lágrimas con el delantal y se llevó la cebolla. Después, el loro del pico torcido dijo: Creo que con un silbido se acabará el ronquido. Pero aquel truco no funcionó y el ronquido incluso aumentó. Ronfli, Ronfli. De repente, una ballena con gigantescas ojeras emergió del mar y dijo: Mi chorro helado apagará el ronquido. El capitán tragó el agua fría, pero inmediatamente la escupió. Y por si fuera poco, a todos se empapó. Ronfli, Ronfli. Desesperados y medio dormidos, todos se dieron por vencidos. Pero entonces, una joven grumetilla dijo: Con mi pluma de gaviota se acabará el ronquido. y haciéndole cosquillas en la narizota, de pronto sucedió. La nariz del capitán se destapó y el ronquido se desinfló. Ronfli. ¡Qué alegría! ¡Qué placer! La almohada volver a coger. El pirata de la pata de palo Ronfla, Ronfla. el gigantesco cocinero ¡Ronfli! ¡Ron!
el loro del pico torcido, Ron. Ron. la ballena desde el fondo del mar, Ron, flu, ron, flu. y la joven grumetilla ya estaba cerrando los ojos cuando los primeros rayos de sol alcanzaron la cubierta y el gallo del barco muy fuerte cantó. El capitán Ronfli se despertó y, como de costumbre, gritó: ¡Arriba, panda de holgazanes! ¿No habéis dormido ya bastante? Con mi gruñido de oso polar se acabarán vuestros ronquidos. Descubre más cuentos en lecturasrubio.com.